Senta scusa, è entrato adesso un po' che... E benvenuti a sti fraccioni, belle e grossi e capoccioni E tu che sei un po' frifri, e dimmi un po' che c'hai da dir Continui, continui, continui a suonare Non sono fraccione, non mi chiamo frifri Sono commissario e ti faccio un gulo così Continuo a cantare, fai finta di niente Ragazzi, con calma entrate dentro e fate uscire i clienti Non sono ricchione, tu sei ricchione